Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nechikondi Sharon Piwa Congress Party Kasongo Central Constituency. Dzulo tsiku langa linayamba mmene tsiku linalilonse limayambira. Ndakasiyana nga ku skulu kumacheza nkhani zokhudzana ndi campaign. Kenako napitilira mabanki pa gateway utenga mipira yanga 102 kumapita constituency kumene nandiponanza makamaliza. Ulendo wanga mwachidule ndayima pa Chinkhoma pamene panalinso msonkhano wina wa azimayi Honorable Kotani Hala, Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, komanso Honorable Jean Sendeza. Pameneponso ndinayankhula. Nditachoka pamenepo ndapitilira ulendo wanga kuti ndipite malo amene ndimapita. Kwa amene amakudziwa Kasungu ine ndimapita malo amene amachita kuti Kunguzi. Kunguzi tikadutsa pa Kasungu prison timakhota kumanzere. Tikakhota kumanzere mudzi woyambirira timati Vijumo. Nditadutsa mudzi umene ndinadutsa Sienta ndikalole kakamwa. Nditatsetsereka pang'ono ndawoloka bridge ndaona pamtunda panga pali convoy ndipo ndinayima kuti ndione kuti ndiyandani kuchitika ndi chani. Sipanapite mphindi mene ndazindikira kuti kumbali yawo kumanja kuli galimoto, kumbali ya kumanzere kulimanso galimoto, ndipo sindinadzidzimuke chifukwa zimenezo ndi zanomo. Ukaona anthu ena mwina akuluakulu akudutsa, anthu amakhala ndi chidwi kuti winayo ndani. Anandifunsa kuti ndine ndani, ndatsitsa glass langa kuzifotokoza. Tango zitchula dzina kuti ndine Congress, anandimenya chibakera choyamba padiso, mumachita matama, mumakula mtima. Wina watchula kaindiketa kufuna kundibayana kwa wina wabwera ndi paper spray pamba kundithira. Pamene chipwirikiti chinayambika ndakankha chitseko kutuluka kuyamba kuthawa kupulumutsa moyo wanga. Mwachidule kwambiri mmene momwe ndi mmene zonse zinachitikira. Kumbuyo ndikuti anyamata wakuphwanya galimoto kutenga ndalama zanga zimene makamalizira ku tournament 17 million, atenga phone yanga Samsung S24, atenga mipira yonse 102. Ndinaona kuti ngati mipira tochepa akuponyera anthu mipira ina atakaika mgalimoto. Ngati muona kuti ma video tikuyenda pa social media mutha kuona kunena kuti amaponya mipira imene ana ndi azimayi eno vala zafoda mathamangira okatola inali mipira yanga. Chipongwe chimenecho ndapangidwa. Achihana ali pamenepo, Irene Katola ali pamenepo. Ndinayesera kuwapemphera ndipulumutse kumana ndiyang'anira kumbali. Si anthu achilendo kwa ine anthu ndimadziwa, ndathandizapo mbuyo, koma nthawi itakwana kuti ndipulumutse kana ndiyang'anira kumbali. Ndiyambe yekha zokhululuka wakhululukire chifukwa ine ngati mnyamata sindibweza china chilichonse cha chipongwe. Ndipo ngati ali m'maprogramu obwera Kasungu alolandiridwa kuzapanga chifukwa vote imene tikavota pa 16 September ineyo ndi chiyembekezo ndikapambana. Irene Katola afodi maprimary analuza anapeza 1 vote yozivoteranso okha. Oloma monitor zawo sadavotera. Achihana chipani chonse MP ndi mmodzi. Si anthu oti munthu ngafune kuwapanga chipongwe chifukwa za mpikisano pa chilungamo chake sakupanga nawo. Ambuyo zokhululuka wakhululukire zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.